Mumbai, financial capital of India, begottun dangor industry agonde jagagan. Nang hora Bollywood Film Center. Bollywood film bana India rejjo bidire noi, goda pittimit songsarot nang hora ar sidi pocche. Bollywood actor actress sigunoreyo no sinne nei. Bollywood actor actress bad guriyo aro judo agon. Sittun bej pajalami guriye jokar lage. Filmot rohoccho guriye, manjore huji guriye ta pore. Settei filmot judo judo acting no thele se filmmo dol no oi. Manye sade aram no pan. Manuj huji guriye, pajalami guri janiye nam gora manuj olode Johnny Lever. Tare Jokaro raja bo guriyo hon, King of Comedy guriyo hon. Mui sangadik guri manuj ajang, hintu mottun ajanagan nei. Nang hora oleyo, tenga poije dhon sompotti theleyo, mono hujiyan no thele, sini hissu lab nei. Ek jinissani peleyo, mono hujiyan no thele, jo hissu lab nei. Thik sedokke guri moro bekkani peyong, hintu mor mono hujiyan ar mono santiyan nei. Mo nangan olode Johnny Lever. Mor ajol nangan olode John Rao. Mui olunge Andhra Pradesh-ottun. Ittun mama dagi Mumbai porong jeyon. Sebeden Matunga Labour Camp, Dharavi sidu mui thang. Jokke mui 10 bojor oyong, King Circle-o sidu porong jeyei. Gorib jagat King Circle-o sidu ami thei. Ami hub gorib. Gorib oleyo ami jo huji guri thei. Bari jebo ele debabo jor dili. Goro bidire adusong adusong pani somegi. Sokke mui sigon elung. Poja bireni no bijibatte durinei saibero ugure boi thang. Mama loi baba balti loi pani ani iji pelan. Mui sigon hodora loi pani porede sini padi padi thang. Sigon hodora loi porede pani ani indi padong undi padong, saiberot no pore para. Ingiri unguri hodorabo loi goronge ai. Sedokke nana babotte position-ottun najana ar pajalami gorana siyen mo monanot jormeye. Mui hono club-ot najana pajalami gorana sini no sigong. Gorottun mui sikkonge. Ama area bo King Circle-an olode India map-o dokke. Suot nana babotte manuj ami thei. Judo judo jat, judo judo hoda. Mui siyonottun duri manuj bengang. Manye goronde sini copy gorong. Mui pajalami goronge siyeni manye sangadik guri huji on. Sittun duri najana arambo gocchong. Sedokke guri gotte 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 jokke 17 bojor oyong, judo manyo dokke gorana, manyo ro nigilena, stand up comedy-t pajalami dolot mijeyong. Guri guri janena sini sigong. Jokke 18 bojor oinei baba loi ek loge, baba Hindustan Lever-ot ham gocche. Loge prai 6 bojor ham gocchong. Sokke program pelei. Ei sokkene John Rao-ttun Johnny Lever guri mo nangan bodol ajeye. Den 1980 salot Lever-o haman bad duong. Ekdine mui Kalyanji gorot Chennattun co-producer. Te more hoide, "Lami manuj ekjon mor lager." Sebeden Kalyanji hoide, "Ibet boi agode manuccho nejo." Camera mujungot jokke dareyong, nervous oyong. Inye rettot ekkore gum jei no parong. Ekkore jor utte. Tar hille shooting guribar agedi train-ot udinei guri gorot jemmoi nahi, senikke gurinei bappong. Du gorot no jeinei je shooting gocchong. Se film-mo nangan olode Yeh Rishta Na Toote. Duri film-o nango doge doge film industry loi bondhuta oyong. Ecche song se bondhutagane jo bangi no jai. Film bangana ar judo judo rejjot jei jei dol dol scenery-t shooting guri peyoi. Judo judo rejjot berebar sujug peyonge ai. Na heye deye bidi jiyani honodin huri pelebar noi. Mui agedi Hindustan Lever-ot ham gocchonge sini ikko mui huri pellongoi. Jaro bok bul tai, siyeno mor bul age. Mor jo monot age sokke program show guribatte state transport bus-ot reserve no gocche guri third class seat-ot bojinei jange sini. Mumbai loi Delhi 36 ghonta hoite 40 ghonta lage. Sokke diri guri jange siyen ikku 2 ghontai lumongor. Sette life-an agaj padal mor bodola jeye. Hintu ikkunu 2 ghonta jaide pottan adha ghonta late ole. Hoito hitte flight-tane dok diri olo guri hom bikkei. Flight-unore duj di, siyen pai hoi. Hodagan olode agedi 36 ghonta bus-odi jange siyen mui huri pellongoi. Pottan gom no ole prai 45 ghonta lage. Five star, seven star hotelot theyoi. Business class, first class senikke gurinei mui bidi jiyani bekkani huri pellongoi. Majon ole gurippan huri pela jai oi. Hissu edot no tai. Sedokke ole hub dol nei. Sedokke guri pholapol oinei dol ghor, tenga puji, dhon sompoti bekkani peleyo. Mono hujigan ar mono santiyan no thele hissu lab nei. Sebeden mod ha suru gocchong. Daily der bodol hedung, sangadik guri mui mod hedung. Jokke mui ittun America jang, London pele ja pore, direct ticket no pene, no pang hinettei 18 ghonta hoite 20 ghonta ja pore. 2 ghonta jade deri peide siyen 24 ghonta judi jei pele. Hottoman alsi gore para obo babi so. Plane-ot udile do mod hebar dun. Er hojjettun jokke mod bodol docche guri ebak. Sangadik mod hang hinei mo mukkoi more ogoda hoi. Mod no hebatte hoi. Ugudo guri ta ugure mui rag guri thang. Mui hissu bojong ham no gorongor. Modtan no hebatte more tui mana no goris. Mui hamangor, mui hem. Mo bole mui bek guri parong. Sedokke guri mo mukkore uttor dinei sangadik mui mono duk lagedong. Mo pobo gottonabot cancer dola ekko utte. Operation guribar hono bo nei. Operation golle rok haba jan. Rok haba gele doctor-une hoyonde, heyegan ek sille mora son mocche obo. Sokkoyo ha noi pare senik guri hoyon. Nana prokare chesta guri di senei sebeden doctoro sidu nejelung. Doctor bo hoide operation gora puribo hoye. Sebeden guribar nei hinei mui hoyonge obo operation guri do. Doctor bo hoide hissu side no oris. 15 minute bek thik obo. Agede dolabo pele dibong, sekkene gom obo. 10 minute pore operation room-ottun ekjon nigilinei more hoye, "Doctor boi tore jebatte hoyede, jede bili." Sebeden operation room-ot mui sommongoi. Suot mo pobo buk pacche guri toyon. Gottonabo se dolabo habi don. Te henjan olo guri mui pijer gocchong. Doctor boi hoide, "Dolabo do nigilei di no paribong. Rokkoi ekkore join oye. Judi habi dile rok haba gele sok han oi pare, ar ek silli goda heyegan muribo," senik guri doctor bo hoye. Sebeden mui honge, "O operation bon goro." Sebeden gobagan silei don. Operation-o hamano puripunno no olo. 2 bojor poredi emba oye, homeopathic, ayurvedic daru bebohar guri selong, jo hissu padol no oi, ado mudo para guri bor oye. Ikko ayurvedic daru, homeopathic daru aniyo fail olo, operation-o hamano puripunno no olo. 2 bojor poredi bek fail olo. Hindu dhormo guru baba aro swami sidu nejelung. Gone donne siduyo nejeyong. Jigune gom guri paron hon sidu nejeyong. Hintu bek fail. Hono jone gom guri di no parilak. Honde operation guri no dicchoi. Guri dile to pobo muribo. Ikko gone diye sibe hoide to pobo bana 2002 song bajibode. Sebeden mo pobore honge, "Nei put, totte hissu guri di no pallung. Judi onyo jinis mottun saj, tore di parim. Hintu to bediyan bana Issor boi gom guri di paribode." Juot dhormo soba oi, suot nejang. Sagor manye hon, "Ami bor magi dibong, se dolabo gom obo," guri hon. Obo obo guri mui uttor dong. Hintu 2 bojor bidi jeneyo jo gom noi. Sebeden Americat tourot jenei, sebeden Americat tourot jenei, robibare dhormo gorot mui darenei bor magongor. Pastor boi mo pobo dolabo dekki. Sebeden pastor boi hoide, "New York-o sidu tare neja. Sidu Sloan Kettering Hospitalot se dolabo operation guri dicchoi," guri more hoye. "Tara gom guri di paribak. Issor boi tare gom guribo. Tumi ikko Issoro gorot ago," pastor boi firi firi more hoye. "Issor boi tare gom guribo, tare gom guribo. Issor boi tare gom guribo," mui hongor. Se pastor boi hoyede hodagan mui sangadik huji oyong. Hospitalan gom, daktoruno gom, singurin more no hoi. Daktoruno bebareyo more hissu no hoi. Neja, tare Issor boi gom guribo. Tar hodani mor ontorot putti. Mo dokke pabi manyo prattona oinei Issor bo sunibode. One Issor bo uttor dibode. Mo mokke hoide hittei check up guribatte jebar sacche. Nile operation guri de puribo. Iben ubon obo hobak, sokkun han obak. Te mui honge, daktorune hoyon obo do. Hintu bekkani guri parede Issor bore bicches gor na. Te olode jeda Issor, sotto Issor. Te mo mokke hoide, jeda Issor ole tattun age pijer gor. Te hole te operation guri di paribegoi. Mo mokkoloi dare elonge lokke. Pujut guri mui adu pari purinei bor magilung. Sotto Issor, jeda Issor, Jisu Kristo dange mui bor magongor, more uttor de. Mo pobore operation guri dimmoi na no dimboi, more tui uttor de. Sebeden Issorottun mui uttor peyong. O put, ja, operation guri de ja, no duris. Mui to loge agong. Sebeden mo hoyegan puro sanmocche oye girgireyong. Mo mokkore honge, oi, Issorottun mui uttor peyong, jei operation guri de jei. Den mo mokkoyo manilo. Ami hub doreyei, sokkun han obak, no debo, rukki obo. Medi hatta no solobo. Gorot o sokkene onek manye mo pobotte bor magi don. Den amiyo no jireye guri onsur bor makkei, jene dole guri operation oi para. Amar monani goda Issor bore dinei operation guribattei egem gocchei. Monone babonge sittun nigilebak 3 gonta poredi doreyong, bangedi attan osol obo, sokkun han obak, bappung, bangedi attan osol obo. Operation guri pureyon, roomottun nigilenei bangedi bucche angullo loi, "Daddy, I am absolutely all right." O ba, mui puro thik agong. Kecche guri gom oyede do. 11tai roomottun nigileyon, 12:30tai video game hele pacche. Tar hissu hosto dega no de. Prai norgot royonge do mui. Di sangadik bojong elung. Te mo dokke pabi manyo prattona Issore sunibode, siyen mui babi no parong. Edokke Issoro oboruk ham lungi bogide mui babi no parong. Edokke oboruk ham atte matte oboruk ham noi. Edokke oboruk ham atte matte oboruk ham mui no babong. Operation guri dinei jokke puripunno guri nigili enei sukkan mo poboi peye. Mo monano puro bodola jeye. Ebeden mod bang, biri sigaret hana sore dong. Mui puribotton oi parim be, siyen mui honodin no babong. Muottun bojong bajjo sudede siniyo, manjore sojjange siniyo. Dine der bodol mod hedung. Daily ser packet cigarette hange siyeno. Ibeni bek direct bad dena hub hosto. Bare je dinot bej ittun bej aro hosto. Issorottun bor makkung, more bol de guri. Sei shoktiyan more di. Somajje honde mod hei na, hintu mui no hangar. Haronan olode Issoror alobo je pai, te andarot no thai ar. Gom podedi adi pari amar bojonganittun rokke gore. Sei porane amar bhuloni siger jei pari, bojongottun sojak oi pari. Agojor bab-bei ma-bon, jokke Issoro poran mo suot puttegi, begottun age mo mukkottun mui map makkong. Haronan olode tare sangadik duk hosto lageyong. Guni purena ecche guri mui map makkong. Jeni jeni mor gudi jiye, seni bek map makkong. Mukke hoide, "Obo do, hoibar hobe, obo do," guri more hoi. Ikkunu to monan puro bodola jiye do, puro thik oye jebar. Prai 11 bojor bidi gelogoi. Agedi sangadik ham gottung, tenga poije hamedung. Tenga poije hono mono hujigan mui no pang. Prai 11 bojor song olo. Hissu hammo no gorongor, hissu income-o nei, hintu agottun bej ami ama gorbobo huji. Okke hoide hissu ham no goroj, hissu tenga poijeyo no hamaj. Ama poribarbo jo hujigan age. Issor pore bahini gurinei huji hoda hoi. Iben olode jatti majonan. Iben bekkune ami pedong dol olun. Gom ham thai, bojong ham thai. Hi ham guribe siyen to mon. Obhiggotagan gomot lage paroj, bojongot o lage paroj guri mui babong. Hi harone mui gom ham no gottung? Issore more obhiggota di. Gomotte jiyen mor mui siyen gorong. Kuni ama poribarbo jei pari para. Mui jokke tangorong, Issoro sebono punyo haman gorong. Ama poribarbo sangadik huji. Mo mokkoyo Issoro sebona haman no iri. Mo jiboyo worship leader, dhormogorot gido leader oi. Sangadik git gei jane. Mo boboi drum set bajjai. Sedokke guri ami bekkune sejone Issoro sebona punyo haman guri. Ikkini Issoro santiyan ami peyei. Jibonan jenikke guri bodola jeye. To suodo Issoro poran lunginei poriborton oi pare para. Bekkani srijon guriye jeda Issorbo. Sini ibe honna attani alok gurinei bor mak poriborton oi pare para. Tore Issore ashirbad dibo.